seo re ka se kopang go ntate modimo bantako etho into o ne se nga e cela ku somandlha barati wa ba rategan ke a le dumedisa ka lebitso le letle lebitso la morena le mopholosi wa rona e leng jeso kereste bana beso ba rategan ke rata go le fa bonnete gore lenane go lena re kopanetlasa lebitso langtate le la mora le la moya o galalelang barati wa mo reneng setlosa ka sheko mtho eo o tsiratanngore o ka ipotsa yona ka pontho eo e tsiratanngore o ka nnahana ka yona bongwen ba hao hintono nga yicela ku thixo king so ka sekopa go ntate modimo ba ratuwa ba halalelang ke a tseba e moha ka rena ke hlokatshelete emunyane a ka re nna ke hlokaka koloi yemo are nna ke hlokaka bophilo go botle empapana beso ke kopa re ke reetse kopo e tla re isang le godimong kopo e tla re sebeletsang go fitlhelela kopo e tla re sebeletsang go fitlhelela bana beso kopo e tla bolokang lelapa la gago kopo e tla bolokang mosebetsi wa gago kopo e tla cstsang gore ntho tsa gago di tswelele pele kopo e tla go beyang ga o finyane leng tate modimo kopo e tla go beyang gao fenyane le morena jeso kopo e tla cs tsang gore moya o galalelang o dule ka gare go wena Moratu wa morenenke rata ha rekaya lentswelo la ntate Modimo me lentswelo la ntate Modimo letla hlahaga ho pesaleme 27 motho o ithatsa ka modimo o ithepetse ngwana pesaleme 27 pesaleme ya dafita Jehova ke le sedilaka poloko yaka nka tshohamang Haleluya Jehova ja qhuboshiane ya buphilo baka nka thuthumela pelamanga ba bulotsana ba o ile ndira hona le bahanyetsi baka ha batswela hona ho jana mayaka ba gotswa ba ba le ha le khotlala dira le ka tla ho lallapa pelaka peloyaka e keke ya tshoga le hantwa e ka mphutu mphutu hela le teng ke sa tletse tshepo halleluja amen banabeso ke rata ga re ka utlwa mantswe yana mme verse four yona e re ntho e teng eo ke e kopang go jehofa bana beso go na le seo re tlamehileng re se kope go ntate modimo mme seo re se kopang go ntate modimo e tlamehile e be sa ka go sa feleng barati wa mo reneng baratu wa mo re neng ke rata ga re ka ya ka morakopo ena ya dafida bana beso eo ke ratang go e bona ke Jehova yo ba ni kidule ntlong ya Jehova ka di tshutso ho hletsa bophelo baka ke tla ke bua ho kgabane ba Jehova ke le ko di se tempele ya hae amen haleluya ba ratuwa ke rata ho bala hape ho verse 4 nto e teng e o ke kopang ho Jehova e o tsiratanho e bona ke ho baane ke dulen tlo nya Jehova ka ditshutsho ho le tsa bophelo baka ke tla ke bohe bokgabane ba Jehova ke le ko di setempele ya hay haleluya amen ke tle ke dule ka ntlong ya jehofa ke tle ke lekoitse tempele ya gae barati wa moreneng ke ya kopa jalo ka ga re qala selemo sa 20enty 2wenty-3ree le rona rere kopeng go ntate modimo le rona re ke re ikopeleng go ntate modimo gore ntate ke batla go dula go wena ntate ka ntle go wena ga ona bophelo modimo wa ka ke batla lapa lena le itshetle e ka tlasa gago jesu kereste ke a go batla bophelong baka jalo ka morena le mopholosi ka go rontlo yaka mosebetsing ngwaka ba ratiwa ke a kopa ka lebitso la mo rena jesu kereste jwalo ka ga se lengwe se qala banabese le rona connection ya rona a eke e utlwagale pelang tate modimo ba ratiwa mo reneg ke rata ke rata go nka nako ena go bua letlhonono godimo emong le emong ye a shebeletseng ye amametseng lenane go lena ka lebitso la morena jesu kereste ke rengntate modimo a n tlhonofa letse wena ndate modimo a tlhonofatse mosebetsi wa gago ntate modimo a tlonofatse ntlo ya gago ntate modimo a tlonofatse mosebetsi wa matsa wa gago ngwane e se o katlego ke eo ka lebitso la morena jeso kereste wa nazareta en kapa eng eo e kopang e kope ka tumelo ngwaneso e kope ka lebitso la jesu keresete gore tlotla letlompho di tle di lebe go ntate modimo ntate modimo keeo tlhonnofatso keeo ntatemodimo a thonnofatse ngwaneso ke a lleboga amen